Normi de rikkún loiyóre añí hoóde bórpur gorí diyum. وإن أطاعوني, zettót mazé añár bonda añár naformani zettót mazé goríbo, bonda zettót mazé añár naformani goríbo, حولت قلوب ملوكهم بالسخطة والنقمة، بالسخطة والنقمة, zettót mazé bonda añár zettót mazé naformani goríbo, zettót mazé bonda bóle añár naformani goríbo, zalem bacá no zodi Abdul Kader Jilani yó zodi ódde óile, zodi Abdul Kader Jilanir moto buzurg ódde óileyo, añí añár bonda zettót añár naformani goríbo, e buzurg zodi tuáñrar bacá boinno ódde óileyo, íbar kolbore añí sókti de azab loiyóre hoóde bórpur gorí diyum. Hoóde ehón añára ekkán hotá hoiyum. Ó mare, mara ki hoi? Mazi ibáre banailam de beci beggúnottú aró bála óibo buli thair dilam. Hét mazi saite saite nomás dua foijjil. Yá hoóde endilla ken, ite ken ettó zalem. Na, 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 na. Íba zalem de no, íba zalem de no. Añí edde onor amolor harone Allah Rabbul Alamin ki hoiye hádise kudusi íba, ki hoiye, حولت قلوب ملوكهم، حولت قلوب ملوكهم بالنقمة، بالسخطة والنقمة. Zettót mazé bonda añí Allar ki goríbo, naformani goríbo, nomás no foríbo, afosor mazé ektelaf goríbo, zena goríbo, córab háibo, mod háibo, afosor mazé zogora goríbo, tablet goríbo, ze honó dóronor naformani zettót bonda añár naformani goríbo, حولت قلوب ملوكهم بالسخطة والنقمة. Añí zodi badcá zodi íba buzurg ódde óileyo, beci rahám dila bacá ódde óileyo, Abdul Kader Jilani ódde óileyo, há, Cáh Waliullah Muháddise Dehlowi ódde óileyo, Huzur Ahmod Modini ódde óileyo, ze boro fir hók na hók, añí hoóde bacá íbar kolbore beci sókti de, endilla azab loiyóre hoóde bórpur gorí diyum, zettót bonda añár naformani goríbo. Tarfore Allah Rabbul Alamin aró hoór, فلا تشغلوا أنفسكم، فلا تشغلوا أنفسكم. E añár bonda, añár bonda, tuáñra honótte, honótte tuáñra bacá ókkolor boddua no goríba, honótte boddua no goríba, tuáñra bilkul boddua no goríba, boddua no goríba, tuáñra nize nize zettót mazé gom ói zaiba goi, tuáñra zettót mazé zikir goríba, tuáñra zettót mazé istigfar goríba, tuáñra zettót mazé bála ói zaiba goi, añí Allah, añí Allah hí tuáñralla buli re, e azabottún basaibolla buli añí Allah hí tuáñralla kafi. Yá hotálla ehón huzur foóñsi giyói, Allah Rabbul Alamin ze hotá hoiyé añára hotá yí mutafek amol goríbolla cesta goríyum. Ar beca beca añár huzur ó beci osustó, huzurolla ekka onora beci dua goríban. Kene Allah añárar huzuror suhubotor mazé rakí, nizor zibonor fit gorí kene duniyaittún za, huzuror waz fúnibolla bout báiyain tamanna gorí táikko de asó. Onora e foijjonto mojlisor mazé házir ói no faro de asón. Onora toratori foóñsonga ei mojlisor mazé, incáallah huzur foóñsce goi. Ehón huzuror boyan cúru óibo. Toratori onora aizongoi, zetará báiyain niki aijó tiyar mazé táki giyóngoi de asó, onora boizongoi, kene fisór gine fisé durustiyat asé de ítara kene cúndor gorí fúni fare. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Sommanito hazirin, ufostit murubbiyal, juwan, zubok, bái bondú ól, fordar bútore táki Kuran, hadis, din, dormo, Allah Rosulor hotábattára fúinto saáde maiyafua zati ól ar maa bóinain, Allah Rabbul Alamin, Allah Rabbul Izzot, Allah wahdahu la sharika lahu. Duniyair maze zedún forani jinis, foranola, janola jinis zedún Allah banaiyé, somosto jinis olla Allaye ek ek zagar maze zaga gorí diyé, están gorí diyé. Masolla zaga banaiyé dé fanit. Ítara faní noóile tái nofaré. Zabani mas uggúa, telafiya mas uggúa bóle ekbar fálaiyóre foóiror maze sirir uore uiththé gái. Mosóitor muazzene e telafiya mas, zabani mas íba loiyóre átor maze dekédde fálar. Óde ibáttu búk laiggé fáñlla, en hoi saá duanot loizaiyóre telafiya masóre dud saá uggúa hábaiyé. Telafiya mas óde faldai faldai táke. Saá háileó cánti noó. Hóde ibá cura há falla, biri há falla, en hoiyóre siget uggúa dóraiyóre siget zabani masór, telafiya masór galor maze gólai diyé. No tane. Hóde ibá cura no há falla. Hóde gorom lagedde falla, en hoi mosóitor bútore góli, mosóitor fenor batac. Mosóitor maze golaiyóre telafiya masóre fenor batac hábaisé. Telafiya mas íba dode falai falai táke. Imam sábe hóde azanor ottó óiye, muazzen hoçé gel? Muazzene hóde, "Uzur, namasor hotá fore hoiyó, eçé telafiya mas uggúa mori zaito óiye ar faladde." Toi tui ibáre keén keén goijjós? Hóde, "Saá duanot loizai saá hábailam, siget hábai sailam, fenor batac hábai sailam, ham noó." Ibá dode ocántit tái giyói. Imam sábe hóde, "Ibá ikká ain." En hoi imam sábe loiyóre foóror fanir maze zehón telafiya mas, zabani mas ibáre gólai diyé, zabani mase telafiya mase les lari lari imam sábore uggúa salam diyóre góilloi. Imam sábe muazzinore hóde, "Uçá hacánti hoçé hoçé wala sualla." Allaye masór cánti banaiyé dé fanir maze. Ítara faní faile cánti, faní yián tarár están, yián tarár zaga. Faik uggúare zodi one dóriyóre fizarar bútore golaiyóre foittó din cáker kela hábo, toóu te baár mikká hát di táke. Tattú onor cáker kela gom nolage. Ó batacot, akacot, gasór aga aga fak háibolla. Faigor cánti batacot, akacot, maçot, gasór agat. Háfor cánti, háf uggúare zodi one duñro, mosóitot no golibó. Dure ar nuwar torom boiya engoi no gole. Saá duanot no za. Duñri nari uggúa gat tuwa de, gat, gat. Gat faile te cánti. Ek ek zinísore ek ek zagar maze Allah Robbul Alomine cánti diye, están diye. Allah Robbul Alomine añára manúic ólore banaiyóre zaga diye dé, están diye dé meçir uore. Onorá ze zagat, ze meçir uore bosobas gorór, zibon zabon gorór, zaga yíanor maze bóle zinnat óle 2000 bosór bosobas gorí háiye. Allaye zinnat ólore ferostar áta duñraiyóre, zaga yián háli goríyore, añára manúic ólore Allah Robbul Alomine diyé. Ehón añára faiyí dé zaga yián. E hotálla zinnat óle añáráre dei no fare to. Ekkená goríyore betal mikká óile ene manúic fool ói zagói de no né. Maiyafua uggúa ebbar fool óiye, añáre dhaháito aiccí, aññí geiyí. Aññí hoóde tuáñra hoçiyar zinnat duizon morot fuain. Hoóde huzur, añára Nila Zadi Murar. Aññí hoóde Nila Zadi Murar zinnat, tuáñra maiyafua íbare keéne faila? Hoóde huzur, maiyafua íba doriyar hañsar maze fesorab goitté boiccé né? Íbar matár hoor fori giyói. Añára maiyafuaindór matár sul dei no fari. Maiyafua íbar matár hoor zehón fori giyói, íbar sul dekkír ar añára íbare dóri felaiyí. Aññí kelar dhaggua loiyóre fañsgó fañssó bariyó maillam ítara duní zonoré. Hoóde huzur, añára zaiyum goi. One añáráre eri do, aññí kundail diyó, zai no fare, tará zaiyó no fare. Aññí bari marir maze maze. Hoóde huzur, añára ehón zaiyum goi. Aññí hoóde zabi de yían to foror hotá, age maiyafuare eri diba né, hoóde ebbe sáf gorí diba, eri diba laibo. Ó bái, aññí kundail zehón suri gañzílam de yían tullí monto tará dai ói. Maiyafua ehón gom ói giyói. Añár muúntu ar no boiyé íba. Hoóde aññí molor muúntu keéngorí boiccúm. Eén hoiyóre maiyafua góilla óibo. Zinnat óle añáráre dei no fare. Haron zaga yían taráttu hári loiyóre añáráre di felaiyé dé. E hotálla, zinnat ól añárar uore beci ferecan, ocánti. Allah Robbul Alomin añáráre banaibár cót ferosta ólottu foramorco loi, ferosta ólottu mocuwara loiyé. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Manúic banaiyum né no banaiyum? Yián ferosta loiyóre foramorco goijjé. Ferosta óle hoóde zamila arekkán barabi né. Zinnat hodún banaiyóre zedin cótanai goilló, añára ferosta óle zaiyóre zinnat ínoré e zobinottú duñraiyóre doriyat, gasór agat, añára zaga yián háli goillám. Tottú ebadot goríbolla manúic lagedde né, añára ferosta óle ebadot gorí de íne noó de né? Íne noóibo? Allah Robbul Alomine hoóde noóibo, noóibo, tuáñrar hotá loi ham noóibo. Aññí manúic banaiyum, banaiyum. Allaye añáráre banaibár cómot ferosta loi foramorco mocuwara goijjé, ferosta óle añáráre banaibálla foramorco mocuwara no de. Tóile ítaró añárar fokké no, añárar ikká nái, añáráre bananor ikká ítaraiyó nái. Zinnat óle añárar uore naraz. Kiyá zaga yiánottú taráre duñraiyóre añáráre zaga yián di félaiyé dé Allaye. E hotá Allah Robbul Alomine Kuran Córifot hoór, إني أعلم ما لا تعلمون. Yián tó manúic bicí mater, eçé hottú yá. Allaye hoódde tuáñra zinnat ólor manúic ólore deéi no faror. Haron tuáñrar zaga aññí hári loiyóre manúic ólore di félaiyí dé. Yíanolla zinnat óle añáráre deéi no fare. Feresta óle yó to añáráre deéi no fare. Añáráre no banaitó hoótto feresta óle. Allah hoódde aññí tuáñrar hotá no fúniyóre manúic ínoré banaiyúm. Tóile Allah ehón dui háñçat fori giyói. Zinnator ikká sailé yó, zinnat ól añárar fokké nái, añárar ikká nái. Feresta óle añáráre no banaitó Allaré hoiyé dé no né. Ebadot gorá foillé añára goijjúm eri. Ferostar dóilla ebadot onorá gorí faribá néki? Uggúa ferosta gaa gattí ammaze 1000 bosór táke bóle endilla niyot bañdíyore. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ek kutiyat 1000 bosór. Rukur maze 1000 bosór. درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کروبیاں۔ Ebadot goríbolla ferostar moto kiyé nái. Uggúa sóide 1000 bosór. Sóidattu boóiyore 1000 bosór. Ar uggúa sóidat 1000 bosór. Tiyat 1000, rukut 1000, rukuttu tiyaiyore 1000, sóidat 1000, sóidattu boóiyore 1000, sóida uggúat 1000. Ek rakátot 6000 bosór tái fare bóle uggúa ferista. Ek rakátot aijjó 6000 bosór. Ó maiya, tuáñra moranor maze hótom tarabi zodi mosóitot fore, hábese salam firaiyóre munazat goríbolla manúic no fa. Gaa uñta uñtai zaiyóre uçánor maze cúra dóra de, biri cúra. Sigaret háibolla, hádá diya fan háibolla. Hádá diya fan háibolla zargói de mosóitottú niyoliyóre. Mosóitot raái no fare de. Ek zagar maze hábes uggúa nuwa nuwa hábes óiye ni. Gaar maze ekká bol asé, hábes suakkán mucór dhoil mikká, dhuwa dhuwa dhoóñr dhoóñr. Foóila rakátor maze ekkubar añára siyara fori félai. Ek rakátot aró 19 rakát no roiyé. 20 rakát tarabittú ek rakátor maze añára siyara foijjé de. Añára fara. Toi aró 19 fara, 19 rakát hoto foribo? Manúic ókkol bái gaa uñtai uñtaiyóre hábesore gail di di bot borai bot borai beggún geiyó. Hábese salam firat diya imam sáb fisóttu boói roiyé. Imam sábe hoóde aññí nam dóri hoilé onorá siníba, nam no hoóir. Uçá aññí to tarabilla boói roiyí de no. Aññí niyot báñgi felaiyí de deror. Tó one ekzon asó buli thair dilam, ibá no né ki hoóde no. Hoóde aññí tui gilé goi mosóittán tala maribólla boói roiyí de. Noóile aññí yó zaitam boi, aññí no táitam tor tarabilla. Ferostor ek rakátot 6000 bosór ebadot gorér. Añára hótom tarabigan fúni no farir de ruzar maze. درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کروبیاں۔ Eda hottú ferosta ókkol añárar ikká nái. Manúic no banaitó hoói diyé tará. Zinnat ó añáráre dei no fare. Allaye har ikká saibo añáre hoó ze. E obostár maze añáráre Allaye banaiyé diya. Allaye hoó de añí gaga banaiyum. Jinnator hotá yó fúna no forer, añáttu ferostar hotá yó fúna no forer. Tóile jinnat ar de ferosta yó hoóde manúic banai ki goródde añára ekká saiyé na. Manúic banai ki goijjé? India, Hindustanot Abdul Kuddus Gonguhi rahmatullahi alai beci boro buzurgo alem accíl, boro fir sáb. Añára íbar hobor ziyarat goijjí, Allah goráiye. Añí fottí din bicibbar asoror fore ziyarat goitté zaitam íbar. Hozorote Abdul Kuddus Gonguhi rahmatullahi alai cukkurbare gusól gasól goríyore, ek ottó bát háiyore, mosóitor maze gólibo de, ekkubare aiyédde bicí, aiyédde cukkurbare biyáne bair óibo de. Ek sáfta hána yó nái, fina yó nái, fosórab ó nái, fahána yó nái, gúm ó nái. Uzu bana bani yó nái. Goto cukkurbare zumar age banailde uzu, abar aiyédde cukkurbare zumar agottú banaibo de. درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کروبیاں۔ Añára to moramori goillé ín goron accíl de. Yá to beggúne zaga tuadde, hoóde ekkán gór bañdí faittám, beça ekká dhoóñr óito. Hozorote Abu Zor Gaffari rodiyallahu taala anhu Modina Corifot manúic ókkole guná gorédde, sóge sai no fariyóre, Modina Coriforé eri diyóre, Modina Corifor baár kul ekkán moidanor maze nizor bibi uwá loi, bou uwá loiyóre sól soraito. Bazar tazar kissú nái. Rutiré fanit burai háito de, bazar hoçé faiba eçé. Yá to manúic biça bari gór duar eri diyóre gordona tottór mutamut óiye boli bicór dóri. Duwa tuwa dhoóñr dhoóñr óiye. Ere táite de duwa tuwa siyon siyon accíl, sóolor thengor dóil. Gordana yó cúñço accíl. Ere aiyóre ki háiye hone hoibo Allah zane. Zar boittá te sailé monto Saudi Arobottu aiccé fán lage. Manúic engori ke firi giyé goi, sehera tehera hondilla cúndor óiye holi. Allah Robbul Alomin e manúic ólore bananor fore ferosta de jinnat óle sai goi. Ó Allah, tui manúic banai ki goribi de añára ekká saiyum. Hozorote Abdul Kuddus Gonguhi rahmatullah alai zehón ek sáfta foijjonto mosóitor mosollattú bair no ór, jinnat ókkole hoódde manúic ibá héngori kene ebadot gorí fare, ítara to añáráre deéi no fare buli hoilam de age uwá. 200 bole jinnat aiyóre Abdul Kuddus Gonguhi rahmatullah alair mosollaré tuliyóre mosóitor baár kule niyalaiyóre eribálla saiyé. 200 jinnate Abdul Kuddus Gonguhi rahmatullah alair mosollaré tuli no fare. Allaye sibi dóijje de engoriya. E musolmanor baf bái ar maa boin ól, Allaye hoódde, ó manúic ól, añí tuáñrare banaiyí de, ferosta yó tuáñrare no sar, jinnat ó no sar. Añí nizor háte tuáñrare banailam, tuáñra añí Allaré ocánti no goijjó. Allah Kuran Corifor maze manúic ólore hoek dhoilla hotá hoiyé. Ek nomboror maze hoiyé de, وخلق الإنسان ضعيفا. Monot raikkó, añí tuáñráre durbol banaiyí. Zíye hoódde maáre, "Ó ma, añáre babaye eén gorib zamai uggúa kiyá diyé?" Maye baforé hoiyé, hoódde futúniye hoódde, "Íbaré uggúa eén gorib zamai kiyá diyé bóle?" Bafe hoódde, "Añí gorib zamai diyí dé, sob somoi añár ikká sai táke fán. Soil no táilo añí loi diyum, mas no tákilo añí diyum, thiañ no táilo añí diyum. Zamai añár hotár tole táke fán, zamai añár hotár tole táke fán, gorib zamai diyí dé. Tattú ziyán lage yían zehón añí diyum, te añár hotá no mani no faribó." Maye zíyore hoiyé, hoódde, "Ó zí, toré gorib zamai diyé dé bóle, sob somoi háica zamaiye hóoror uzu sai táke fán." Allah Rabbul Alamine hoódde, "وخلق الإنسان ضعيفا." Ó manob zati manúic, añí tuáñráre durbol banaiyí. Kiyá? Hoódde sob somoi tuáñrattú añár kiyal táke fán. Becók. Sogór maze honó bolod goruye cocmá diyé dé deikkó né? Honó kutti kuñre tó no de. Añárattú, óba maikola hoçé giyé só, maike girós sine kuñror dóil. Kuñror dhákottú girós zodi tiyai táke, no dhák guaibó ar. Yó maikola dháke tákile maike seé seé no goríbo. Asé na? Ekka durud córif foro, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Añí tomtom gari loi biyáne nila zumá foraito zai. Aziyar hotá ar iyá. Tomtom gari olaye maiyafua uggúa Borma ola zamai di. Zamai táke de óre Kotor, Katar hoó de óre Katar. Tuangor zamai feye de di félai di. Bangladeshi manúic. Tó añí hoó de keén keén óiye? Hoó de zamai Katar asé ni? Hoó de gór bañdito hoór. Zamair maa baf bóle Busidong, Borma Busidong. Hoó de añár biyáiye Borma Busidongottú hoó de eçe bóle bicí ocánti. 10-15 dinor bútore hoó de tará yó ai zaibói bóle. Tóile añí e hotá buzí faillám de, manúic eçé asé din, onoráttun aró ferecanit, ocántit, dukkót, onorá tó kettalit fori gilá goiyá. Cúkuriya goríbar zagat, Allar ebadot bec gorónor zagar maze guná bari zargói. Allah rehmot gorouk tobligi zomaate. Allah Robbul Alomine ahéri zomanar maze, ahéri zugor maze beci maincóre hedayot goijje. Hoto manúic juma uddúa no fore, e kule aiyóre macállah tahajjudor nomaz forer, zubba gat diye, azan no dite mosóitot bandat zai boi táker. Ítara Allah sinné diya. Ítara manúic ferostattún aró dami. ولقد كرمنا بني آدم. Kuran Córifor arek ayatot hoódde Allaye, añí manúicoré beci izzot ola cómmani banai. Onoráre ferostattún aró, zinnatottún aró Allaye beci izzot ola banaiye hoódde. Yá onoráttu keén lage? Zamai uggúa bóle imam sábor fore rasta bái añçi zar. Zamai íbaye hoódde, hoódde, "Huzur, imam sáb huzur, onottú matát diyé de tufi íba badar asé né, hoó zane?" Imam sábe hoódde, "Uçá maincé tufi tuade nuwás foribálla mosóitot. Tui eçé rastar maze kiyólla teitta tuor? Eçé kiyólla tufi tuor ekka hoós na sai?" Imam sábore íte hoódde, hoódde, "Huzur, muúntu uggúa manúic aiyé de yá sakdari loi, íba añár óur, añí biya goijjí de ek sátta óiye de. Añí nuwa zamai." Toi tottú tufi kiyólla lagedde? Hoódde, "Añár matár maze tufi nái to, añár óur uggúa tufi matát di salam ditam." Imam sábe hoódde, "Añáttu matár gobá de ar uggúa nái. Ekzonottú matá zon uggúa tufi uggúa uçá, ekzone duwá duwá raké néki?" Hoódde, "Onor matár gua añár matát do." Tufi imam sábor gua loi, zamair matát diyóre, ó zehón dhaki aiccé, dhoóñr sai salam uggúa di. "Assalamu alaikum." Iín beggín hóore sai di. Imam sábor matát tufi loi zamair matát di óurore salam dilo de yían dekí óurottú kúci laiggé, tar bazarot no za. Óurire hoódde, "Zar, dhula walo, lar dhula walo." Hoódde, "Yá ki aijja mas tas, gussó gassó, torkari kiccú no aille bát duwá ki de háiba?" Hoódde, "Bát há no foribo, añáttu fet bóri giyói." Ene bazarot to no zaite, fotór maze añára to uggúa fet bóre néki, saár duanot zaite uggúa hotá accíl. Hoódde, "Añára aijja notun zamaiye imam sábor matáttu tufi loi nizor matát diyóre añáre salam diye. Añí yáttu ar somman izzot ar hoçé faiyum? Añáttu ar kettú lage duniyadari?" Kúci óiye de. Allah Rabbul Alamine hoódde, "E manúic ókkol, tuáñrare banaibar somot maze zinnat ó naraz, ferosta ókkol ó naraz. Añí kiyór hotá no fúni tuáñrare banailam, tuáñra añáre beizzot ar de osommani beizzot no goijjó, duniyait zaiyóre guná goríyore Allar monnán hóraf no goijjó." Yíanolla Allaye hoódde tuáñrare añí beci durbol banailam, komzur banailam, sob somoi añáre lage fán, Allare tuwa fán, futunire gorib zamai diye de, hóuror hotá manibálla, hóurottú loi loi háiyore, hóuror hotá loi solibálla. Allah Rabbul Alamine hoódde tuáñrare añí beci durbol banailam. Neçe baluc lage. Edúkkun kuñur rastar maze neçedde baluc deikkó no onora? Uggúa kuñurottú baluc no tuwa ká? Edún fai gasór agat gúm zadde, baluc nai. Añárattú neçe mone hoilé, ekká neçe mone hoór, manúcor maye hoódde neçó na. Hoódde uta neille óibo na, eçé to baluc nai. Neçi baiccót baluc lage de maincóttu. Kuñurottú nola, bilaittú nola, goruttú nola, faigottú nola. Cítkale moza lage de añárattú. Teilla súrattú zodi moza lage to hodún théng. Ezzon ar cúan ar cúan moza kintu buli ói. Théng bazar, Balukáli bazaror maze añára moza ódde no faitám. وخلق الإنسان ضعيفا. Manúic, toré durbol banaiyi, neçi baiccót baluc lage, añçi baiccót cénthá lage. Hó, edúkkun kuñur añçedde, bilai añçedde, goru moic añçedde. Honó uggúa bolod goru añáre cénthá de noóile añí alsóite no zaiyum, añí hoó né? Ítarattú zutó ola, cénthá ola, añárattú lade, noóile théngot duk fa. Añárar théngor samoré fatol gorí banaiyé, gorur dóil kuri no de dua. وخلق الإنسان ضعيفا. Cúndor mikká maiyafua uggúa deilé ene loiyóre saát tuanot goli giyé na, no fare. Fulice dóri loi zaiboi. Neha gora fore. Moloi uggúa aniyóre neha diya fore. Mohorana diya fore, cúna candi diya fore. Etukkún goru, muúc, bado maicca, kuñir ókkole eto bazi gorédde, honódin uggúa mosóitor moloré dhakaiyé na, añára ekkana kissú goittám sair, one ekkana añáráre lainnán gorí dóna, hone. Sorkaror honó onumoti yó no la, hazire loi zaiyóre hami no gora no fore, honó uggúa gai gorure bolod goruye, ettula cúna diyé de fúinna no honódin. Hó, kiccú na. وخلق الإنسان ضعيفا. Añárattú moloi lage, duwa sakkí goba lage, mohorana diya fore, ór uccí loiyóre hotá báñga fore, kiliyar gora fore, foriskar gora fore, hoto bazi. Beggín añárar uore soledde niki? Allar kómota to. Allaye Kuran Córifor maze hoódde, añí tottún aró durbol, ar kiyóre no banai. Ocómbób durbol. Uiye háde gas, kintu fahana gore de meçi, meçir mecin. Háde gas, kintu niyole de meçi. Ín meçi engori áte dóri fariya, baco no kissú no. Onorá hoçé salon di, samar di duwa háiyore binna kissú niyalai saiyó, se áte engori hoçé fariba no. Gorur fahana loiyore gór lifedde no ne. Añárar fahana loi gór no, uçán uddá no lifibo. وخلق الإنسان ضعيفا. Ottonto durbol banaiye añáráre. Uttor muluk di uggwá fol zodi Balukhali bazarot more, hurmala féla fán hálor hañsor maze félai no dibo. Uttor muluk di uggwá fol zodi morile yó, Balukhalla ye ibare gusol diyore, hofonor hos diyore, gat guriyore, hoborot zonaza fori garat de no ne. Tui manúic de. Zodi tui goru óti boli, tore uggwá hono hál hásar loi zaiyore félai ditam, kuñre ciyale hái felok goi. ولقد كرمنا بني آدم. Keén sommani banaiyé Allah añáráre, keén izzot ola banaiyé Allah. E uttor muluk fol, Balukhali bazarot moittó aiccós. E fol uggwar zonaza kiyá fora forer, hofonor hos diya forer, hobor guri garai kiyá forer, zonaza kiyá fora forer. Manúic de. Allah Kuranot hoódde, tuáñra manúic ókkolor dóil izzot ola ar kiyóre no banai. ولقد كرمنا بني آدم. Añára zurot de ne fúnot de? Zurot de ne fúnot de? Zurot de ne naki fúnot de? Añí to no fari, ere gom gori manúic dahái Allah. Allah Rabbul Alamin ferestar hotá, jinnator hotá no maniyóre onore ar añáre banaiyóre manúic ólore eto bazi goríbolla di feláiye de. Ín goríbolla ya, hoçé nomaz, hoçé dua. Allah Kuran Córifot hoódde, أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. أولئك كالأنعام. Ze manúic Allar háte banaiyóre Allah duniyait di feláiye, e manúic ókkole zodi Allar hotá no mane, dormo mote no sole, Onorá goni só boiyé na, cótkara 80 zon benumazi faiba. Há? Allaye hoódde ín manúic no. Ín tó goru sóol. Ítara lana azan dile te mosóidot no za. Ar onorá Baluhálir maze azan dile honó uggúa gai goru ba bolod goru, kutta kuñur nuwaz foitté mosóidot goille de deikkó né. Ene golile yó muazzine fúrunor dhak goloi no faijje goi. Zara azan fúinne nomaz no forer, fañs ottó nomaz no forer, ulaika kal an'am. Ín loi goru loi, kuñur loi, bilai loi ek dhoilla. Kuñur bilai goru sóol zen azan dile nomazor ikká no za. Zara fañs ottó nomazot Allaré sóoida gorí no farer, ulaika kal an'am. Ín loi goru sóol loi ki forók? Ki bec? Goruye nomaz no fore, manúice nomaz no fore, toi ín goru ri. Allaye hoódde goru to beça betal óile, alor no aille, gai goru leça óile, dud dile dud no faile, ibáre besile, Baluháli bazaror maze ebbe zeén leça gai goru óibo goi, 1 kezi 300 tiañ hoile, 500 tiañ hoile no lodde manúic asé né? Kintu nuwaz no foredde dóñra goru ítare zorai zodi Baluháli bazarot beso, 1 kezi 3 tiañ diyó no loibo. Allaye hoódde goru to bout bála, leça óileyo honó dhoilla zoraiyóre luçi fiça háibolla 1 kezi 500 300 tiañ di besa zar. Nomaz no foredde maiyafuain morotfuain goruttún aró hóraf no né, marketor maze, bazaror maze zoraiyóre besile besa no za. Bal hum adal. Yar fore ki hoór? Ulaika humul gafilun. Hoódde huzur, añára nuwaz no fori, balucor netti diya, iyó to onor waz fúni. Onor waz ki añárare koi nuwaz loi zai faijje né ki mosóidot? Honikka no faribo. Tobolikot za foribo. Tore tobolike dóille nuwaz foitto hoó no foribo, tor maare neçat táito no dibi. Maye hoódde añára zetún tetún fori no fari. Tuáñrar dóilla no, añárar to ekka barica beci. Zol diya di beci. Tin dinor ofut fosím mikká sóida di no fari. Tobalo tuli za. Masola no zane de. Maiyafuaindóttu betal óile, rokto bair óile, hais óile, nomaz fori no fare, fua toiba bolod gorur dóil, mosola mosoli no zane. Maare yó nuwaz foitto dhakar de, tobolikor maze tin din zaiyóre fua nuwaz ói giyé de. Manúic uggúa tin dinor jomaatot giyé bóle, bouwore hoó de, nomaz no foille tore tin talak. Bou to bou, maiyafua. Becar to bori re, nuwaz no fore. Moloi uggúare giyé, hoó de huzur, añí tin ottó no foille tin talak hoi di, ibá to 800 10 ottó no fore. Moloi yó endilla hoó de, oi tin ottó to, tin ottó no foille na talak hoi de tui. Ibá de 10 20 ottó no fore, talak no óibo. Añáre habosi añ deháito giyé. Añí hoó de tin talak hoi di, tin ottó hoi di, ya, homman hoi di. Homor maze tin ottó no foille, becor maze to talak foribo de foribo. Homor maze tin ottó nomaz no foille, becor maze gile de aró talak doro gori foribo de na. Añí hoó de talak ke no foribo, añí hoó de moloi ibá ke háiye hoó zane. Ó bái, toboligottu aiyóre maiyafuaindóre beci saf suf, ekkubare sibi sabi no dóijjo. Aste dire gori zaiyó. Ítara honó toboligot no zar to. Ítara honó onorár dóil din dormo no buzér. Aste dire maiyafuaindór uore dormo salaiba. Gorma gormi no goriba. Sarasari goribar hotá mukóttu no niyalaiba. Allar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Tanakahu wa la tutalliqu, fa inna talaqa yahtazzu bihi arshur Rahman." Kemp ókkolor maze ekta sarasari telak. Edin añáre ratiya 10ta baze ekzone kol gorer, hoódde, "Huzur, moloi uggwá, añí hoódde bouwore dui telak di." Hoódde, "Eçé zama diya foribó na, ar uggwá mok tók diya foribó na?" Hoódde, "No foribó, e duror maze abbar ekkena gúm no zaite ham gorai do." Kiyá tuñí biya gorai no dile ítarare ratiya gúmor maze ham gorí felaile keén goríba? Añí hoódde gúm no zaite abbar neka de. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot hoór, "Tanakahu wa la tutalliqu, fa inna talaqa yahtazzu bihi arshur Rahman." Tuáñra neka goró, biya goró. Sarasari gán ekkena no goijjó, mukóttu tolak bair no goijjó. Hoódde huzur, mukóttu tolak bair goille keén de? Eilla tin tolak diyóre hádde nái né ki duniyait? Tin tolak di hái faribá, manúic ói no faribá, musolman ói no faribá. Íba Mok óibo, Dhum óibo, Murung óibo, Hindu óibo, Sammo óibo, musolman hísabe hái no faribá. Nila madrasat zuan fua uggwá aiccé. Hoódde huzur, añí bou sári felai. Teknafot. Añí hoódde sáijjo de hó mac óiye, hoódde 7 mac óiye. Toi añí hoódde 7 mac foijjonto tui bouwore tin tolak diyóre íbar fuáñre ratiya gúm giyós né ki? Hoódde iya, feçor maze uggwá fua dóiye. Iín keén musolman, onora sinta goró sé? Tin tolak diyóre abar 7 mac íbar fuáñre tákon, feçot baicca ar uggwá on. Iín ki musolmanolla háre? Iín asól moidanor maze Allar nobir Hóuze Kousoror faní hái faribó? Há? وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Hácor moidanot fanir kuwa honó mikká no táibo. Ek ek nobittú uggwá uggwá fanir kuwa tákibo. Faito nái, doriyaiyo nái, foóiro nái, fanir honó bebosta nái, dafnar zoló nái. Fanir tirase manúicor zibba bóle niyoli meli maze sés uraibó. Ya Rosulullah, aijja 60 bosór óiye, 50 bosór óiye, fanir tiras mori zairgói de, zibba bair ói giyé, onottú uggwá bóle fanir kuwa asé, Hóuze Kousor hoó íbare. Añáre ekkán ek goloc faní hába. Allar nobir Hóuze Kousoror ek gelas faní zodi honikkiya hái fare, 50,000 bosór hácor moidanor maze ar fanir tiras honikkiyattú no lagibo. Alhamdulillah. Ek uggwá fanir kuwa Allar nobire Allaye diye, fottí nobire dibo uggwá. Allar nobiye manúic íbar sehéra de kuwal uzu saibo. Onor kuwalot eçé gal soba leká aiccé de, manúic íba eto otto nomaz no foré. Bouwore tin talak diyóre háiye. Allar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame hoó de, tui añár Islam dormo no manos, córiyot mote no solos. Hoó de huzur, one keén añár fuañre aiccíla niki Baluháli? Hoó de taa no foribo, eçé leká aiccé ya kompiutarot tor kuwalot. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن kana mahjura. Ó Allah, ite bóle hóuze Kousoror faní háito aiccé de añáre, zibba niyoli giyói bar mikká faní diya asé. Ite to Islam dormo loi no sole. Musolmani loi no sole. Añí manúic ibáre keéngori faní hábaitam? Añár Islam dormo tarare añí gosái diyécilam. Hozrote Amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhar sinar maze Allar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam holla uwá diyóre, gordana uwá diyóre, matá uwá diyóre, elan di roiyé, foran zarat gaiyé. Allar nobi ekka ekka uñth larer. Amma jan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha Allar nobir mukor maze hannan lagai diyóre ki hoór buli fúnedde. Allar nobiye diyan hotá hoór, "As-salatu wa ma malakat aymanukum." Ó añár ummotor, añí aiyum hóborot. Kuran Córifot Allah gúcona gorí diye, ó nobi, tuñí hoó de tuáñr ummotore, tuñí yó duniya yíanot tái no faribá, hóboror meçir maze gola foribó, tuáñr ummot ezzonó tái no faribó de yían ekkána hoó de. Kuran Córifot hoódde, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Innaka mayyitun. Ó nobi Muhammod, one nobi óiyo, nobi ólor bekkúnor boro. Tái no faribá. Hóborostónor meçiye tuáñre yó gili felaibó. Onor ummotore hoói do, dhoóñr dhoóñr dhuwá loiyóre, hanor maze mobail fela diyóre, fakkai fakkaiyóre gúredde, azanor honó hóbor nái. Eén uggúa cómoi aibó, taré gusól diyóre, sáda hoor findáiyóre, muúntu samnottú diyóre, hátar bañdíyóre, manúic ólor tíyai tíyai zonaza foribó. Hóborostónot gola di aibó de, kuñre zaiyóre tar cítantu mutile sei hoóiya no táibo. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ó nobi, one yó mori zaiba goi, onor ummot ezzonó no táibo. Añáre dha foribó. Manúic mori gile furai giyé hoó. Furai zagói de no. Fua óuron beraitó gile fua íba furai zagói de néki? Noóile 3 din háibo de eri, kotoror gussó, sólor gussó, durus kura. 3 din bade abbar no aiyér né. Allaye hoódde balu háli hodin tábi. Fakkai zukkaiyóre hóborostónor meçi baiyóre aññí Allar eçe abi. Hodin tábi de eçe. Eéngorí tolfar ódde. Moloi alemor hotá no fúnodde, toboligi zomaat olaré faltu bóli mone goródde. Tuáñra to fañs ottó goró, ítara fuáñitta uçí tahajjud uddá foredde, toboligor maze tottú hóbor asé né? Tui fua uáre no dili, óre saá duano sóri kene dili, cúkkurbar uddá zumat zai no farer. Fuaindóre dormo no cíkali, duniyai dórai dili. Inna ashaddan nasi balaan. Allar nobiye hoódde, "Man ajhala ahlahu." Zará fuzzíre dormo no cíka, duniyai cíkailé cíkaiye, no cíkailé no cíka. Malaysia zaibolla, Dhaka bái, Kennaf bái, Doriya bái, Baássara Doriya bái, hoto bazi gorer, hodún eçe bud dhubi mori zargói. Duwa foisa loiyóre farok gorí háibolla. Ki no moribó de? Tor fuattú alhamdu cúddo né, tabbat yada cúddo né, attaiya cúddo né? Duwaye kunut fori no zane, onusni ala kol khair. Hotá añí eçé gesa hol gaiddi. Duaye kunutot bazi zel gudi. E musolmanor fua, mobailor thuntan buzos, duaye kunut kene cúndor gori no zanos. إن أشد الناس عذابا يوم القيامة من أجهل أهله. Modorosat mosóitot ezzohanat tobligot di feçaiyóre zará nizor fuzzíre dórmo no cíko, keyamotor maçor maze fuzzíre gaga dudu hon no dibo. Fuaindor fuare nizor maa bafore áte thénge hora lagaiyóre baf fut beggún fuare sesai sesai dudu hon dibo. إن أشد الناس عذابا يوم القيامة من أجهل أهله. Fuzzíre dórmo no cíkai duniyai kene cíko? Duniyai táile duniyai yó laibo. Duniyai no goittó hoidde no. Dórmo bad diyóre duniyai gorí no faribi. In omusolmanor ham. Allah Rabbul Alamin Kuran Córifor maze onoráre añáráre manúic ólore beci durbol hoiyé. Sob somoi Allare mata far. Tuitta biyara. Fahána goríbar somoi rokto aiyé de, fahánar rastattú tontona de, betá gore de. Ó mare kuá de. Fahána gorí no fare de. Citang giyóre dhaktor hoiyé de bóle 80,000 tiañ laibo né, añára thík gorí diyum tore. Ite bíça beci bolla toiyar óiye. E musolman, hono forani zinícottú fahána goríbar somoi tuitta biyaram no, orco biyaram no. Manúicottú niki uda óite óiye de. Allah ye hoódde, "وخلق الإنسان ضعيفا." Manúic ólore norom banaiyé de, durbol, komzur banaiyé de, kiyólla hoói faro né? Sob somoi ekkán añí Allar monot goré fán. Yían Allare monot goríbar lage. Hono ekkán beta loile mattor ene. Ó, noóile fulicot. Noóile uggúa mazi asé de íbaré duñra duñri. Uzu banai dui rakát nomaz fori Allare hoó de, hozon asé musolman endilla. Sahabaye keram ókkolottú hono bifot aile, hono ekká musibot óile, toratori óre uzu banai dui rakát nomaz fori Allare hoito, dec arai, gór arai, bíça arai aiccó de. Onora hozone Allare bisar gán diyo hoó sai. Eçé zehón zuite zaite faiyé na, ebbe gúmottú uçí no fare fozoror. Fozoror nomaz foro eto beci homi zargói. Saudi Arob to fozoror nomaz ebbe nai zan. Tái be hamat koibolla imam sábe manúic no fa. Ki? Ya, aiccí Allar gozob aiccé. Gór duar beggín bái felai fote fote hañder de gesa Saudi Arob. Beci dukkót, beci dukkót hoile beci dukkót, hoibar moto no. Ki Bormar gine duk fari ar tuáñra Saudi Arob duk fari ehón. Kettali goijjé de, hái hái ore gúm giyé, cetta cetta ói táikke. Allar hono manot nai. Ecaror nomaz o nai, fozoror nomaz o nai. Allar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam hoón, "من صلى البردين دخل الجنة." Allar Rosule hoó de, ecaror nomaz, fozoror nomaz, añár ze ummote ze maincé foribo, دخل الجنة. Añí Rosule sakki didde, manúic íba hámaha jonnotot zaibo. Hoó de huzur, íba de cúndor hotá, ya, endilla hádis to añára fúni fán lage. Thík asé, e duniyat tóle bout ekkán deri, añára asor, mogorib, zuhur, in tinoma no zaile fari fán lage. Ono to bout cúndor hádis na hoile nilattu aiyóre ya. Ó, thík asé, aijja lóti ecar nomaz asé, no zojjón ni? Mogorib, asor, zuhur inor hotá bad do. Yá to añára cútki bái Allah dile. Ezzone telafiya mas uggúare, zabani mas uggúare, lesottú adde, hollattú dóri uri duijje. Óre foóuror fanir maze loi zaiyóre telafiya mas íbare hoódde, zabani masóre, fethtánore hoódde, tui táilo tak, zailó zagói. Masór fethtánore hoódde, táilo tak, zailó zagói, toré aññí honó no dóri. Accá, telafiya masór lesottú ar de hollattú doro gorí dóille masór fethtán dái faribó né ar? Fañs ottó nomás óilde uggúa telafiya masór dóil, ecáror nomás óilde holla, fozoror nomás óilde les, zuhuror nomás, asóror nomás, mogoribor nomás, iín óilde masór fet. Les ar de hollaré doro gorí dóille masór fet zeén tái zagói. Allar nobiye hoódde zuhuror nomás, asóror nomás, mogoribor nomás, iín honó hoctho nái de nomás. Ecáror nomás foitte hoctho ói, azan diyé ekka ekka zodder, fifina fifina batac bar, ekka ekka cít lager, hombol óbbe dháke, baluc uñsol mikká, ita zaibo né? Nomazot azan diyé, kuraiye bak der. Hombol doro gorí na moza faiye. Maye hoódde, "Fut azan diyé de, noóile hodin baba taralla." Hoódde añárattu aijjó inai, ói niki aijjó musto sudda zari duri udda zut gorí no uçé. Uçílo ki añára tai to din nei nore. Murunge zun fura de, man fura di felai dilo na. Fottí cukkurbare binna zaiyóre no na. 50 tiañ diyóre, keén cúndor gorí sabun diyóre, kiliyar gorí felai dilo. Tai to zan niki? Musolmanor fua, tor nobittú asé sakdari. Somosto nobittú sakdari accíl. Dari sára nobi nai. E nobir ummot óile hácor moidanot Hóuze Kousoror faní zodi nobittú háito mone hoilé, nobiye zen dari raikké, tottú yó dari raká no foitto né. Nam gíra gorí óre molori kissá buzor dar. Hoódde huzur, añár bíça uwá derhani asé. 50 tolar jog asé. Toi infale aita giyói, hoódde accí de no duñraiyé. Molori buzor din, Allaré buzaite kam óito de. Moloiye faille tottú aró 20 tiañ sanda loibo de. Iba loiya fati. Loiya fati óile Allah na, ibare buzas na, loiya fati re ke buzor goi. Allah. Allar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam hoódde, ecáror nomaz hoódde fozoror nomaz fora beci hoctho. Iín les adde holla. E dunuwa nam dóriyóre, zuhuror nomaz adde asóror nomaz, mogoribor nomaz óilde mazkántu fet. Les adde holla dóille zen fet udda ai zagói, fozoror nomaz, ecáror nomazor nam dóriyóre fañs ottó nomaz hono gane ai giyé goi. Fañs ottó nomaz beggín goli giyé goi eçe. Tóile Allar nobi eén hoitó saádde, ecáror nomaz, fozoror nomaz ze bonda foribó, ibattú zuhuror nomaz, asóror nomaz, mogoribor nomaz honódin no golibó. Ecár adde fozor foribar de maincóttu, otinottu abbar honódin no zaibó eén hoódde. E dui ottó obbác gorí faronne sa, adot banai faronne sa, otinottu nam udda dara no foribó, tui onekkán mosjidot golibi goi de moloiye aró toré tani dóri raái no faribó. Allah Rabbul Alamin Kuran Corifor maze ekkánot ki hoiyé, tuáñrare beci durbol banaiyí, añí komzur banaiyí. Sob somoi añáre lage fán. Plastik óile zala diya forer ottú. Etún faik focu, 4 mac bari sab, eéngorí gór bari sára gasór aga aga táikel goijjé. Honó faik focuttú gór banda foijjé né? Honó fiñárattú gór deikkó né? Onottú keéngorí gór lage? Plastik kattú. Holotin terfal zabari gella rabar, uddá ra hotá hoó na. Goru muc táke ban. Honó kiyá tái no fari, añára mori zaiyum goi. Komzur banaiyé, Allaré dhakáibolla bóli. Yá, añára Allaré no dhakáir, sorkaroré dhakáir. Sorkare gorer bóli dhakáir bóli. Sorkar, Allah óilde dorkar. Ibá sorkar, Allah dorkar. Ditiyo lomborot Allaye hoóde, "Walaqad karramna bani Adam." Añí maincóttun aró ijjot ola kiccúre no banai. Zonnot banai de yíanor maze honó ferosta tái no faribó. Honikiyar zonnotor maze zodi ferosta elan di táke, banda tani niyala diba laiba. Ítaralla no bana. Añára manúic adde zinnatolla banaiyé de jonnot. Allah Rabbul Alamin zedún nobi adde rosul di feçaiyé, somosto nobi rosul añára manúic ókkolottu façaiyé. Uggúa nobi adde rosul zinnatottú yó no di feça, ferostattú yó no di feça. Añáráre izzot ola no banaiyóre haré banaiyé Allah yar? Añárattún aró sommanito aito buli ítara nobi rosul ói no faitto né? No fare. Zedún nobi banaiyé, rosul banaiyé, somosto nobi rosul añára manob zatir bútottu manúic ókkolottu banaiyé de no na? ولقد كرمنا بني آدم. Zamaiye hóororé somman goijjé, imam sáfor matát tufi loiyóre tar matát di uggúa salam diyé, hóore ar bazar sazar no goré. Cettóne dhirire hotá ze bát uddú háno buli fet bóri giyé. Zamai salam faiyé de, tufi matát di salam diyé de. Aró imam sáfor tufi hári loi zamair matát diyóre uggúa salam diyé de. Zamaiye hóororé izzot goijjé de, yá Allah, hóor kúci óiye de. Hóriye hoódde, aijja zamaiye tuáñre imam sáfor tufi matát di salam diyé de, tuñí yián kúci óiyo, tuáñre izzot goijjé de yían olla. Tó tuñí zamaire ki diba de? Hoódde, 1 lak thiañ háliya biyáne bengkottú dibolla hoódde de, tuñí keén hoó? Hoódde, hoók goiyé na. Binnát mobail goijjé tó. Añí. Hóriye hoódde, añí. Ite hoódde, kiyólla aitám? Ene aiyóre añár laf ki óibo? Añí ene fan besile bout gom óibo. Faisé na? Tui háliya imam sáfor matát tor tufi imam sáfor gollot tar matát diyóre óurore salam diyóre niki? Hoódde ín osombob kúci óiye de hotá. Hoódde háliya biyáne aiccí ni bóle, bengor maze thiañ asé tor óurot. 1 lak thiañ ekkán bóle sek kaçi toré bengottú 1 lak thiañ dibo, zibonot tor fuza no foribo. Ite hoódde, alhamdulillah, añár óurore bazarot abbar aito hoó, añí imam sáfor tufi abbar loiyóre matát diyóre ekkán 2.5 lak thiañ loi fari ni sai. ولقد كرمنا بني آدم. Ó zamai, ó zamai, imam sáfor tufi tor matát diyóre, hóorore salam diyóre, tor hóore kúci óiyore 1 lak thiañ tui faili. Allah Rabbul Alamine hoódde, banda, tor matár sulóte théng tallua foijjonto agagura córil, somosto zinis beggín añí Allaye diyóre toré hábailam, nuwailam, duniyair maze falilam. Ó banda, tui uggúa nomazor niyot bañdí sóida dile añáttu duniyai fora zagói. Allah hoódde, Allaye bóle engori sóidar maze gilé engori Allar kudurotor áte nisílo bóle banda. Ó banda, kuallan sóidar maze meçir dolot de ki óiye de hoó na tottú? Ah! Ehón Allah Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoór, أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi, añárar Hanafi mazhab, Hanafi mazhab hoi diba riya. Sorkare saár maze bic hábai mari félaiye de sorkare. Sorkaror fokke nazayez hotá no hoódde yían olla. Ziyólor maze saár maze bic diyóre Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi saá háiye montor bic diye de yían tar faiyóre Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi sóidat fori giyé goi. Allah, añí to zaiyum goi, toré raái zair goi. Añáre to céc gorí dile sorkare. Sorkaror fokke ni, sorkaror ikká óiyore misá hotá no hoóibo ni. Añáre mari felailo. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi sóidar maze entekal óiye. Faran zar diye sóidar. Sóidar no faile onoráre Allaye diye de, entekal no foribar nomaz. Ehón añí zodi onoráre eçé beizzot goille gom no óibo ya. Hodún benomazi asé hoi faro na, eçé talor maze de ya. Añí beizzot no gorí dir. Kiyamotor maçot Kuran Córifor maze Allaye hoó de, يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. Hácor moidanot bóle, añára beggún manúic ólore, 72 hátar bañdí tíya goráibo. 72 hátar, 72 hátar bañdí tíya goráibo, ulongo lenda. Ó tuáñra no sódila né? Endilla, sakka sakki. No fore de ítara át duiyán tulibo toón goríya. Hoó de añára ar azan no dite dite bandar bout aitán de muazzin aite aite deri ói zagói de. Ar ostol hoó de ineri ar jumar azan dile saát duanot bout aito de. Ineri át duiyán tuler de. Allaye hoó de fonditai goille no óibo, galiyan loi fonditai bout goijjó. Aziya sakki diyum añí tuáñrar forman goríyum yián. Sai tóile tuáñra ruku sóida goríyo, rattá yát goríyo sai, hon hon nomás foijjós. Oba zará nomás fañs woktiya foijjé, ítara bóle ruku gorí sóida gorí rattá yát boi zaiboi. Zará fañs woktiya nomás no foré, tarár keénna na ta añçugan bóle cíña bacor dóil dor ói zaibo. Engori no faribo. Beha, ki ailo na ta añçurar engori ruku sóida gorí no faribo. Tará bóle endilla, cíña bac indin tiyai tiyai roiye, engori tiyai tiyai. Nomás foijjé de ítara beggún ruku sóida attaiya maze boi giyé. Allaye hoó de, "Yá keén, ítara ruku goille, sóida goille, attaiyat boile, kúra de, ke, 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 tai kos?" Karonor kúrar dóil, hámbar dóil, ke, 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 kos, ke, añ koi, añ koi, te kiya? Sokkú nimikka gorí bóle namati rui, sokka di rui. Añí hoiddé na Kuranot, "خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون." Ki óiye daru, ki óiye tuáñrar? Hokkole, ki óiye hoile ar no mate, dóra háiye duwa. Ki óiye daru ye dóra dilo diya. Asor moidan Allaye añçura de ki óiye mobail gorí diyo. Tuáñra be tháki zagói. Nomás no foré de ítarar ki óiye daru bóle nila uzu ói zagói. Beha goríbar honó zu nai. خاشعة أبصارهم. Sokkún bóle engori mikka gorí táibo tará. ترهقهم ذلة. Somosto feresta ókkole sai roi, tiyai roi de inor. Riya ken? Moloi ókkole to bóli golai goitto de, hodin de hotá gom hoila. Hoódde uçá abbar zaiyóre Baluhálittú náki Tinsila háli aiccúm goi. Hoódde uçá zaito de zano goribo na, e dórar maze. No de hoódde sairó kuttú geram fulicor dóil tiyai roiyé de. Ah! خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه. ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. Feresta ókkole sotordige, sairó kuttú, 70 át, 70 át luwar rosí loi tiyai roiyé. Allaye hoibo bóle, "E feresta, rosí loi ai, tiyai roiyé de nomás no foré de manúic inor. Rosír ek matáttu át duniyan ban. Tar bade théng duniyan loi zur gorí ban. Ar théng sairó banore rosír ek matát bandi félaibo." In fondit aino ar Kuran Córif ayat fori de no, ere moloi ol furaiya no na. Fua moloi banai no faros, abes banai no faros, kual fara. Asor moidanot uggwá moloiye ebbe homor maze doccwá duzukire jonnotot loi zaibo buli hoó. Endilla uggwá moloi abes to banaibolla kuale no dóillo. Ki goijjós fuzire? Hoó de añár fua, al fua, ma beci bangma tuli do. To bolod goru dunuwar dhaka sanai tare surai bolla. Al fua gomar tuli. Luwa sorar no. خذوه فغلوه. Hátar de théng sairó banore rosír ek matár maze bandilo. Rosir arek matá gal bái gola diyóre, fahánar rasta baiyóre, bair goríyóre manúic uggúa uggúa sesai sesai duzukot loi zo. Iín Kuran Córifor foriskar ayat. Sáf hotá Allar. Keéngorí nomás no fori tái fare? Maa bafo keéne sai tái fare? Goru zeén gór goillé niyalai de, kuñir zeén gór goillé niyalai de, nomás no fore de ítarar bát ká do, ítarar fuare bátor maze hór ká. Íte to goru kuñirottú aró hóraf. Uggúa kuñirore zeén górot no rakó, benomazire keéne tui górot rakíli? Benomazittún aró kuñir bála. Kuñir duzukot no zaibo, tor fua ibá duzukot zaibo ya. Nomás no fore de aziya. Toblig olare kundi di sa. Hodine fonna tonna fori ere hode be sugirat baza zubba di di fakkar din ki óibo? Fonna tonna fore no fore. Tor nobiye zibonor maze zubba gat diye. Sahabaye keram ókkole zubba gat diye, zubba ibá nobir sunnot. Moloilla hono doijja no yián. Tufi matát don zen moloir ham no, cúdu beggúnor ham. Tufi matát don zen onolla, añálla, beggúnolla nobir sunnot. Zubba findón tuáñr nobir sunnot, moloi ówa no foribo, ze bañl óilo, ódode zubba findiyóre nobir sunnot falon gorí fariba. Ya manúic jamatot ze bañl manúic uggúa ane, zubba dile bacce kundi di sa. Hode hín ebbe sun moloi dilo giyé diya. Hode honna boijje dilo. Fanna fora no fore, musolman óile tor nobir zubba tottú fosondo gora no foribo né, ibare muhabbot gora no foribo né? Córiyotor maze zubba gagan moloilla hoiyé de asé né hono kitabot? Somosto musolmane findi fare, findi di, hotu zate. Zubba gat diyóre guná gorí no fare, mobailor gan fúni no fare, nobir sunnot zubba gat dile Allaye gunáttu basar de no na. E hotá báiyain, Allah Rabbul Alamin Kuran Córifot hoódde, onora añára nomás no fori de ítarare endilla gorí hácor moidanot beizzot gorí deháibo Allah Rabbul Alamin. Mukór fonditai báca loiyóre Allah ham no goríbo. Onor kiyailar de añçure hoibo de, kiyai tak. Ken nomás foijjé añí ekka sai. ولقد كرمنا بني آدم. Arek ayatot hoódde, إن الإنسان لربه لكنود. إن الإنسان لربه لكنود. Ó manúic, ferostar hotá no fúnnilam, zinnatore duñrai dilam. Tará yó tuáñrare kiyé dei no fare, añí Allaye daga zone dei faille óibo né? Óure hoódde bóle, Allah dile fua uggúa forailam, añára al céc gorí di manúic. Fua uggúa Bangla kelas forailam. Hoódde uggúa Cicámottú maiyafua ainle óibo, Allah bou ainto sádde. Horiye hoódde añára geraimma manúic, gañot táki de manúic, ale case goruye sóole táki. Ede Cicáinga maiyafua, holosor maiyafua, nani ki goródde? Holot foribálla né? Óure hoódde tui ek fúça no matis, gal saba no laris. Añí zinis uggúa aníyum Cicámottú. Ekbare 11 bori córno diyóre, cúna di. 11 tula cúna diyóre, bou aníyóre, bou futolla zuk gorí di. Cicáinga maiyafuain kolózot foijjé honódin to bát salon no rande, saá táiyo no fagawa. Saá táiyo banai no zane. Óure hoódde bóle nuwa, nuwa bouwore, Cicáinga bouwore hoódde óri. Tor hóriye tore nuwainto koi. Tor hóri tor fokke nuwacil. Tore nuwainto koi. Añí no mani ora nine beizzot no goris ziyañre. Tóile añára ba keén goittám, hone hoda arekka tor áte banaiyóre saá hábas. Ibá keén goijjé, horire ekka sal loi zai, ó fúinna, hoda añára Citangor maze to dhoilla saá bananiya, ere hon dhoilla gorí banano banai no, no beci buziba keén keén gora foribo hoóse. Horiye buzitto, hoda alu gula dhoóñr dhoóñr sai dinne. Moris ekka hom dibi, holoit ekka beci dibi. En niki hoó de añáráre endilla gorí hái de. Ibáye dhoóñr dhoóñr alu gula diyóre bakole takole. Noó era uggúa. Óloit ekká beci gorí dis, moris ekká hom diyóre, kañsa moris ore haçi haçi di. Horma kodde fán gorí. Ó ratikká dó hom maze ek gal diyóre ar thanor uzu sai dui. Bouwe kaijje de ói bella dua gorer buli. Horiye hañsa no hañser de. Ó, re hoó de íba hoçé re. Bouwe hoó de, "Ó baf, dháke a." Hoó de, "Dháke koi, tui Sitangor no ne? Iín saá hone banaito hoiye tore engori?" Hoó de, "Añí dhoómmattú fusár loi de, añár fúinnattú." Hoó de, "Añí ziín ze hoiyí na, tore di din no bujjum. Tor kois no bol niki?" Hoó de, "Kual fura dili de. Tor hóri tor ikká no, tor añto no, nuañto hó. Añí tor hórir hotá no mani ainní de, añáre beizzot gorí de." Allah Rabbul Alamine hoó de, "Banda, tore feresta ókkole no banaito hoil, zinnat ókkole tore dei no fare. Tarar hotá no fúniyóre añí tore banaiyóre e duniyair maze añí Allare ekká kúci goríbolla di feçaiyí de re. Duniyair guná beggín goríyóre zinnat ade ferestar muntu añí Allare kene en ocánti goillí?" Innal insana li rabbihi lakanud. Ó añár báiyain ókkol, añár ma ókkol, kena Allare no foraiyó na bazi ókkol. Nobi uddá tái no fare, onora hoón. Hoó de huzur, añárar ekkán dec no dibo Allaye. Hoó de Allare ebadot fañs ottó zar maze añt ottó gorí deháiyum na. Añárar ekkán gór duar bañdí faribá na, gazor zola lagai faribá na, eriyar maincór dóilla enten lain gorí kena. Añára hone ki eriyar na. Allaye hoó de tuáñra hoçiya. Kuran Corife hoó de tuáñra hoçiya no. Bangladecor manúic Bangladecor no. Bormar manúic Bormar no. Arobor manúic Saudi Arobor no. Allah Rabbul Alamine Kuranot hoó de, "Ya Adamu uskun anta wa zaujukal jannah." Ei Adom, ó Adomor bou Háwa, duní zone ekká jonnotot gólor goi. Baf Adomore adde ma Háware, añárar bor baf adde bor ma no né, ítara duní zon. Añára beggúnor baf Adom alaihissalam, beggúnor ma Háwa alaihassalam. Allaye tarare banai montor ere bíla no de. Onora turar betalot. Hoó de jonnotot táko goi, tulile hoó goi. Tóile beggín faiyum, beggín no. Nola din uddá fabi di. Ó gundungu lagáibo de, ó forottú zai. Í nola din faibo diya. Baf Adom adde ma Háwa jonnotor maze hodin accíl. Ítarare to golai diyíla, añárar bor bafore adde bor mare. Kitabor maze lekédde asorottú de moriyotto ban accíl de. Arekkánor maze lekédde 3 din accíl. Arekkánot lekédde 100 bosór accíl bóle duní zon. Forottú cótanor hotá tán no fai, "Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin." Ó Adom adde Háwa, gundum gula no háito hoiyé de, gundum gula háile tuáñrare Allar ain mote, Allar kanun mote ar jonnotottú niyalai no faribo. Za, bura manúic, 80 bosór ói giyé. Toblig goitte goitte zibon hárai félaiye ekbar. Ibar bái uggwá boro muhaddes asé Indiyar maze. Beci boro kitab likká, Arobi Urdu. Añárar fuañijja, fuañre Diyoband madrasat foijjé. Maulana Shobbir sáb. Za hók, 100 bosór táile táhok, asórot tohón moriyot óite dur foijjonto táile tók, 3 din táile tók. Añárar bafdadar din na furan bír óilde jonnot. Añára eçiyar manúic no, ekzonó no hoódde. Añí Kuran matá no hoi faijjum, eçiyar no hoódde. Añára beggúnor bafdadar din furan dec óilde jonnot. Añára hoçiyar hoilé jonnotor en hoiyó. Kene? Kuran Córifot hoódde Allaye. Añárar bor baf óre de bor mare jonnotot dil buli hoó. Añárar maa baf de eçiyar, añárar fuzi eçiyar, yó na. Sunga sunga ore ID card banadde. ID card banaiyóre Azrailore rakáile mane niki? Bangladeci uggwá mori zargói. Uttor Citani gorai ID card ekkán aní engori Azrail, ibáre sanadani no goris. Cek Hasinaye card diye ya. To Cek Hasinar baf hoçé? Meçir tole giyé hoi no faros? Há? Are tui tábi niki? مسافر ہوں کہاں جانا ہے، نا واقف ہوں منزل سے۔ مسافر ہوں کہاں جانا ہے، نا واقف ہوں منزل سے۔ ازل سے پھرتے پھرتے گور تک پہنچا ہوں منزل سے۔ Allar nobi Modina Córif zibon kaçaiye. Házu gasór dhak gua di mosóitor maze, góror maze sáni dito. Zor dile baáre no foitto, Modina Córifor górot, Allar nobir górot foitto. Házur dhak guare engori bicái bicái ó fan boror ottú maincé de de, engilla diyóre Modina Córifor mosóitor maze nuwaz foijjé de Sayyidul Ambiya Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabi uggwáye hoódde, "Huzure Ramzanor maze fozoror nuwaz foraiyé, zor diye ratiya. Fozoror nuwaz foraiyóre ikká fijjer aró salam firaiyóre huzuror kualar maze hoódde, añí fut dekí, fut, fut. Mehrabor maze zor foijjé de, fut kualar maze baijjé de huzuror kualar." Modina Córifor mosóidor maze Allar nobi 10 bosór nomaz foijjé, 9 bosór fán mosóidot batti no accíl, ecaror nomaz, fozoror nomaz, moóriyor nomaz andáror maze foitto de. Ó manúic, decolla zulat de, koborolla ki goijjó? Sóbai fut. Koboror santor dadare gor no, bore gor no, houre gor no, nanare gor no, hoçé zaibolla sai roiyó. Decante bira tuwar dile, añárar asól bira jonnotot no na báiyain. Ó añár ma ókkol, añára eriyar no, honó kiyá eriyar no, ID card banai faribi de. Rai no faribi honó kiyáre, beggún koborot zaiyum de manúic. Añárar nizor asól bira óilde jonnotot. Añára jonnotor manúic óibo. Gúri gari óre beggún jonnotot zaiyum de Allah niyaile. Añár waz yá 1.5 gónta óiye. Añí 1.5 góntattú waz no gorí. Añáttu ekkána biyaram beci de, añí ebbe norom. Óiye né, dur goillé óibo né, incállah? No, beci no baró. Muth hotá, onora mone beci no goríba, decolla sinta no goríba, koborolla sinta goró. Moutor fuare fuare Allah Rabbul Alamin onore jonnot kodiyan eçe duniyait táite dahái dibo. Etolla eçe bilding banai di. Ekkán jonnotor bilding 60 mail lamba óibo. 60 mail lamba ekkán bilding. Eçe ki bilding mazot de? Hono manje de bilding. Musa Ali beki fetto ói di zagói. Onolla bilding bander. Bainda toiyar gorí raikké Allah jonnot. Ekbare redi. Moronor fuare fuare gola dibo Allah. Keno bái, jonnot iyanot zaibolla onora beggún toiyar asó né, incállah? Islam dormo loi soliba né báiyain? Onora zara fañs ottó nomaz no foró, ítara hámaha tobolik dóro age. Fañs ottó nomaz foró de ítara to gilé bála, no gilé bála, ham soler. Zara no foitto laiggó, onora mace 3 din, 3 din age zoni, yar fore silla uggúa uggúa zaiba. Yar fore faille tin silla óibo. Incállah ham ói zaibo. Allah Rabbul Alamin añárare nizor bafdadar dinna estan, nizor bafdadar dinna dec, Añárar jonnottán ekká añára Allaye faifán gorí añárare duniyair maze ekká musolman óiyore zaibolla Allah toufik dan gorouk. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ó Allah, Allah, añára bisar didde no. Allah, kiyóre deci banor, kiyóre bideci banor, Allah. Allah, rastagát niyoli bacca maze sek gorí aza gora forer, Allah. Allah, tentani bolla zaga nai. Kuzilla bowaille, Allah, zaga di no farer, Allah. Ó Allah, ere bútore tor woli ól ki no táibo né, Allah? Bála bála alem ól, tobligor amir ól, bála bála buzurg ól táibo, Allah. Ó Allah, kiyór bace sala besala buli hoór, Allah, tor bála banda ólor usila loi añára beggúnor guná maf gorí de, Allah. E Allah, añárar kualore bodoli do, Allah, añárar ziyain de. Biça bari loi gór bari gorí fare de, cúndor gorí tái fare de, endilla ekkán añárare zaga bebosta gorí de, Allah. Allah, goru, muc, gór bari, biça, gasor gula gala, beggín felai aiyí de, Allah. Kuñor bilai foijjonto felai aiccé de, Allah, ki khair óiye de, Allah. Allah, tottú foran asé de zinis, Allah, fet no furer né, Allah. Allah Rabbul Alamin, añár Allah buli, fusilla buli re, ekkán duniyar maze zaga gorí de, Allah. E Allah, añárar fusaindóre, añárare tui dili de jonnottanor maze abar zai fari fán gorí de, Allah. Allah Rabbul Alamin, Rahmanur Rahim. Ai Allah, añára guná goijjí, sonde nai, añárar maze Allah, hono cuba nai, Allah. Allah Rabbul Alamin, añára beggúne tor hañsé touba gorí, Allah, tulí, Allah. Allah Rabbul Alamin, añárar gunáre maf gorí re, añárare duniyair hoboror, hácoror, fulserator cánti zu gorí de, Allah. E Allah, añárar ma baf, dada dadi, nana nani, attiyo sozon zara hoborbaci óiye, tarar zibonor guná maf gorí re, cántir zu gorí de, Allah. E Allah, añárar gom maze, córilor maze, Allah, gór barir maze biyaraimma táile, somosto biyaraimmare cefa de, Allah. Allah Rabbul Alamin, zarattú maiyafuain zubok óiye, zuan óiye, zamai di no farer, biya di no farer, Allah, tarare biyar bebosta gorí de, Allah. Allah, maiyafuain biya diya boro bifot ói giyói, tiañ diya forer, caca-mana diya forer, Allah. Allah, tui zeén maiyafuain diyós, endilla biyar samana zu gorí di, Allah. E Allah, Rahmanur Rahim, zara nizor futain loi hocto far, ma bafor hotá no maner, Allah, nomaz dua no forer, Allah. Allah, somosto fua suolore ma bafor hotá manoiya banai de, Allah. Allah, benumazi olore numazi banai de, Allah. Moloi okkol, háfez okkolore izzot goríbolla, somman goríbolla, beggúnore hedayot de, Allah. Allah tobligi jamaatore matár uore loibolla, tobligi jamaator ham goríbolla beggúnore toufik de Allah. Allah Rabbul Alamin zará waz fúnto aiccé Allah, Allah Rabbul Alamin hoctó gorí aiccé Allah, beggúnor zibonor guná maf gorí de Allah. Allah zará góror maze bou loi duk far, bouwe zamai loi duk far, Allah duní zonore cánti gorí de Allah. Allah bicéc goríyore moloi ólore, hafez ólore Allah tui duniyar maze izzot diyore hácor moidanor bebosta gorí de Allah. Allah zedin kempor maze mosjid, madrasa, zohán asé, beggín solibar zu gorí de Allah. Allah Rabbul Alamin, añára tor hañsé Allah sual gorír Allah. Añárar dec honnán añára hoi no fari Allah, tui saile beggúnore di faros Allah. Allah, añárar fuaindóre, nati futire, endilla bandar maze keéngorí rakíbi Allah. Allah, tui ekkán kudrotottú tor cokti loiyóre rasta gorí de Allah. Allah, Modina Corif, Mokka Corif, zará dua gorér, tarár duar fuare, añárar duare kobul gorí lo Allah. Allah, Modina Corif huzuror koboror maze ofurani rahmot salam nazil goró. Ai Allah, añárar duare rahmotor háte kobul gorí lo Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.